Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Bienvenidos a este tutorial donde aprenderemos a realizar una limpieza interna de nuestras congas. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las siguientes herramientas: un destornillador Phillips, un destornillador plano, un cepillo de cerdas suaves, un paño de microfibra y un limpiador específico para madera. Primero, desconecta las congas de cualquier fuente de energía o amplificación. Esto es crucial para evitar accidentes. A continuación, utiliza el destornillador Phillips para quitar los tornillos que sujetan la tapa de la conga. Recuerda que estos tornillos suelen ser de tamaño 4 por 20 milímetros, así que asegúrate de aplicar una fuerza moderada para no dañar la rosca. Si sientes resistencia, verifica que no haya tornillos ocultos. Una vez que hayas retirado la tapa, observa el interior. Aquí es donde se acumula la suciedad y el polvo. Utiliza el cepillo de cerdas suaves para eliminar cualquier residuo. Es importante que lo hagas con movimientos suaves para no dañar la superficie interna. Si ves que esto es muy complejo, recuerda que ofrecemos un diagnóstico profesional sin compromiso, donde nuestros expertos pueden ayudarte. Ahora, pasemos a la limpieza de la madera. Humedece ligeramente el paño de microfibra con el limpiador específico para madera. No empapes el paño, ya que el exceso de humedad puede dañar la madera. Limpia las superficies internas con movimientos circulares, asegurándote de llegar a todos los rincones. Este paso es fundamental para mantener la calidad del sonido de tus congas. Después de limpiar, deja que la madera se seque completamente antes de volver a ensamblar la conga. Esto puede tardar entre 30 minutos y 1 hora, así que aprovecha este tiempo para revisar las piezas de la conga. Si notas que alguna parte está desgastada o dañada, considera que ofrecemos un presupuesto antes de reparar, para que sepas exactamente cuánto costará la reparación. Una vez que todo esté seco, vuelve a colocar la tapa. Asegúrate de alinear correctamente los agujeros de los tornillos. Utiliza el destornillador Phillips nuevamente, aplicando una fuerza uniforme al apretar los tornillos. No los aprietes demasiado, ya que esto puede causar que la tapa se deforme. Un buen consejo es apretar en un patrón cruzado para asegurar una distribución uniforme de la presión. Finalmente, para prevenir la acumulación de suciedad en el futuro, te recomiendo que limpies tus congas regularmente, al menos una vez al mes. Además, si no tienes tiempo para realizar este mantenimiento, recuerda que ofrecemos recogida y entrega en tu domicilio, lo que facilita mucho el proceso. Así, podrás disfrutar de tus congas sin preocupaciones. Con estos pasos, tus congas estarán limpias y listas para tocar. Recuerda que el cuidado de tus instrumentos es esencial para mantener su calidad y durabilidad. Hasta la próxima. Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio, sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.